Avde ве си јак беш тај дуј масек сар о проекти Бочинџа, финансирани катари Европска Унија, кој е со МРФ чивела ПРЛ-ове и кера имплементација акеко ефта тема о Балкани плюс и Туркија сар со вакеја. И ака јас и прво регионално кедиба, каде со Амаре партнерија, о романи организација, о државна институција, о министрија, кавен кавакер, те вакерен сокер жило дијакана. Ски еке бешеске, ко свако тем си неамен округла маса, семинарија, кај те вазда пале опучиве романи чавен бро сиклеовиве, и ти дека сар ако на авотне политики ка адресирани о джанипе чавен бро. Сосе најне амен ге сар фондација доволно само те авино човек и школа, него магаса те овле квалитетно. И од ова си авдиве о фокус. Пало о квалитет, а вело о бучарива. Значи те кака ленкај диплома, те кемпеске бути. О рефсили ахана неви стратегија, джико 2030 то берш. Значи, амен сам каторо редко организација или фондација со кержа деше бешутни стратегија, кај со о фокус и си пале о сиклоибе и о бучарнипе. Нума и о трито фокуси ки дикаса кај о политике, тај о институција на мени не напе према о Рома, ленгоро третман, па дикаса тезорара романе даден даен амаре студентиен ки он те овен о прво адвокатија пере интересенге. Значи, как раз бут јахана амаре роменца. Амаре студентија, ленгере даја, ленгере дада, заедно те джан енте роден пере нијамја ко школе и ко институција. Се ореф учарела дешушов тема. И амаре капацитета си бут тикне. Мен сијамен визибилити, со акрена видливо сијамен, ама најамен доволно маничугане ресурсија те джате керас ки е Ромингоро анаф лоби. Одолеске мора амаре студенте со лена дипломе, дали факултетско, дали средно, пере попуре лидеријенца, романе политичаренца, те керен притисок. А бутлове дена, бутлове авена, Република Македонија, гари бутикер лапе баш и Рома? Прво, те баш и романи политика. И романи политика си движење или мувементо, сар вакера саменде. Амаро романо движење си специфично, е уникатно. Амаре попхуре генерација, со астаджа ко ефтар дошта јекто берш, си не одола со правдеодром, и ака на месу ми трито генерација, па вела авер генерација, со кај керен континуитети. Мората вака рав кај джиаха нао прогрес си не споро, на си не од Асав Косар, ама пале, кај кај као прогрес, кај сиам си не, англал пинда берш, кај сиам ака на, сију прогрес. На не прогрес оделе манушенге со панда ачиле бизо школа, бизо бути, панда си чоре и од ова и о проблеми. А кана вакер елпес е ловенге. О лове нај проблеми. Лове си бут, валяни о мануша, о капацитетја, те джанен сарте харджинен од ола лове. Нажалост, амаре рома организација ачиле тикне. Кана гади ке кој ек берш о буџети ек е романе организација го си пинда джико шол миле евро. О реф силе ака на буџети дешу до милиони евро, дешу шове теменге. Нај само лове, на него варани капацитетија, мануша, сука джанен, сарте харджинен лове. Нормално, диса е лове е роменге джанен кога джикане организација, од ова си ленгоро интереси, кај он керена. Он керена бути со ске си вакуум, празнина. Амен најамен доволно манушикани капацитетите, те пера сасовале. Се романо пучиве си баро ем комплексно.